Nakautang? Ay, wala man ko nakautang. Ay, mali man siguro yung gitawagan. Unsa? Ay, wrong timing man siguro ka. Dili man ako nakautang sa imo, ha? Uy, wala gid ko kauna-unang anak ko yung utang sa imo, ha? Kaya wala man gid ko nakautang. Ang unsa po baya mo, oy, pataka lang mo tawag. Dili to ako. Ako man yung tawagan. Ros, Ay, palpak man kay mo, oy. dili. Ikaw ang palpak, tanawa na, unsa na? Duga sa ala kami, nawag lang sa imo, ang anong matindog, ika. Unsa man yung bayanan, tanawa na, unsa man man eh. Ay, wala man po ni mo gigunitan tarong, te. Kundi yabog gadanghag, naman po day ka. Ay, ikaw ang kadagan, tanawa. Wala may problema sa kuan, nakakaon ako, ikaw wala pa, tanawa. Kunin ka na, ikaw. Kaya ako, wala na ko, nakakaon ako, duha ka kuan. Yati, man yung Kasala lang ka.